Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tidasiyirana pambali gawo lachiwiri la yankho lochokera ku Genesis chapter number 3 limene ndidalonjeza kuti ndiyenera inenso mbali yanga kuyankha malinga ndi funso limene azilongo anandifunsa kwa amene mukungojoyina lero pa audioyi. Inkachokera pa funso lakuti kodi njoka idali njokayo m'munda mwa Edeni? Choncho poyankha ine ndayambira kuyankha funso lomwelo chifukwa inenso funso ngati lomweli ndidamufunsa Lucifera pa ulendo oyendera dziko lapansi tikuchokera ku Mariana Trench. Ulendo tidayima pa Cyprus tikuganiza kuti tikayendera konseko, koma ulendo tikakocheze ku Bermuda Island. Inali nkhani yosausa kwambiri imeneyi, koma nditamfunsa funso ngati lomweli tili m'mbali mwa doko ku Cyprus. Kuponda nthaka imeneyi sadali mulengalenga, adaponda nthaka yake yomwe adapondayi, ndipo adanena kuti sindinali njoka monga mmene zimalembedwera, ndinali mmene ukundioneramo, ndipo panali zifukwa. Funso limeneli ndinaliyankha mbali imodzi, koma funsolo lidapezeka ndi zigawo zitatu zimene zidali zofunikira kwambiri kuti inenso ndizifotokoze ku dziko lonse lapansi. Poyankha funso lomwelo ndibwereze mu audio yoyamba mmene ndimayankha funso lokhuzana ndi mmene Lucifera adandiyankhira inenso nditafunsa funso lomwelo. Mayankho amene ndidalandira tsiku limeneli anali azigawo zitatu zimene magawo awiri sinafotokoze, koma ndi ofunikira kwambiri kuti inu ndi ine takambirane momveka bwino. Pamene ndizifotokoza magawo ofunikawo ndiyambirekaye kufotokozera malinga nkuti ndinalonjeza kuti kuyankha ndiyankhe ndithu, ndipo ndikufunika kuti inenso ndiyankhe zimene ndikudziwa. Koma mpingo wa Mulungu ndiyambekaye kuyika maziko pa yankholi azichemwali mudekhe ndikekaye maziko pa kuyankhaku ndikuti nzosatheka kuyankha chindunji Genesis chapter number 3 osatchulapo mtengo, osatchulapo chipatso, osatchulapo njoka. Mpovuta kwambiri. Muyenera kudziwa chipatso, muyenera kudziwa njokayo, muyeneranso kudziwa mtengo. Malinga ndi kalembedwe kamakono kamene Baibulo linalembedwa m'dziko limeneli. Chachiwiri, ngati tikufuna kumvetsetsa Genesis chapter number 3, muyenera kuganiziraponso za Adamu, muyenera kuganiziraponso za munda wa Edeni ngati zinthu 5. Choncho uwu ndi ulendo wautali kwambiri umene ndikuyamba lerowu. Ndizingompempha Ambuye kuti chimodzi ndi chimodzi adzikwanisa kundikumbutsa ndi kuyankha. Mwina ndizitenga nthawi, koma ndiziyankha ndithu. Tamverani. Monga ndanena kuti ndipovuta kwambiri kuti mumve za buku la Genesis chapter number 3 popanda kutchula zinthu zitatuzi, ineyo ndiyambire pakuti padatenga zaka zambiri kuti buku la Genesis lilembedwe, komanso kuti mukachipeze chapter number 3 cha Genesis. Padachitika zinthu zambiri m'Baibulomu. Ngati pali machapter amene amasowa thandizo lochoka kumwamba ndi Genesis chapter number 1, ndi Genesis chapter number 2, Genesis chapter number 3, komanso Genesis
chapter number 4. Mabuku 4 awawa, machaputala 4 awawa, mpingo wa Mulungu amasowa thandizo lalikulu kwambiri lochokera kumwamba. Chifukwa Genesis ndi buku limene linabwera patatha zaka zambiri dziko lapansi lilipo. Number 2, ndilovuta kumvesesa ndipo Ambuye akuthandizeni chifukwa buku la Genesis linabwera zaka zambiri Lucifer ali mdziko lapansi, akulamulira dziko lapansi. Panatenga zaka zambiri kuti buku la Genesis lilembedwe, kuti Adamu mukumumva uja akakhalepo. Mukaliyang'anitsitsa ndi chidwi Baibulo likhoza kukupasani chithunzithunzi chakuti mmene Adamu amalengedwa kapena mmene Genesis chapter number 1 mpaka na chapter chonse cha buku la Genesis chimalembedwa ndi Mose monga mmene timamvera, kuti kudziko lapansi lino lili kale lopezeka m'magawo onse amene amapezeka mdziko, monga kukhalapo kwa anthu komanso kupezeka kwa zinthu ngati zomangidwa, ngati zolengedwazi, mayina ndi zinthu zina zimene tingamve zinali zilipo kale m'buku limeneli la Baibulo, komanso mdzikoli nkuti zilipo kale. Chinthu chachiwiri, simungamvesese Genesis chapter number 3 kapena mungaimvesese Genesis chapter number 3 pokhapokha mutakhala kuti inuyo munawerengapo limodzi mwa buku lofunika kwambiri limene linachotsedwa m'Baibulo, Book of Enoch, kachiwiri the Book of Jubilee. Mabuku awiri amenewa amene tinawerengapo ndi kuapanga study, sitimabalalika tikamaimva Genesis ikulembedwa ilipo, chifukwa Genesis kuti ikhalepo ikupezeka ndi m'bado wachiwiri chilengedwereni dziko lapansi, umene unapezeka pamene Mulungu amakonzanso dziko lapansi kutsika kuti adzalenge munthu ku dziko lapansi, koma munthu uyotu otchedwa Adamu. Ndikudziwa kuti chichewa chikhala chovuta kwambiri pamene ndizilankhula nkhani yokhuzana ndi buku la Genesis, ndipo kumvesesa kutitengera nthawi mpaka pamene chichewa chiyambe kumveka bwinobwino tikamalondola ndi kutsatira ndondomeko za buku la Genesis limene anthu ambirimbiri tidalitanthauzira, anthu ambirimbiri tidaliphunzira, anthu ambirimbiri tidalisunga ndi kulimva kuchokera ku makolo athu oyamba. Koma tamverani kuti muimvesese Genesis chapter number 3, mufunika kaye inuyo muvomereze kuti buku la Genesis linalembedwa dziko lapansi lilipo kale ndipo litatenga zaka zambirimbiri. Kuti mulimvesese buku la Genesis muvomereze kuti Genesis buku lokhali palokha ndi mwana ndi chilengedwe. Number 2, muvomere ndi kumvesesa kuti mmene limalembedwa buku la Genesis ndizochitika za mbuku la Genesis zimene analemba zija, zimene timaziwerengazi zinkalembedwa, zinkachitika kulikale anthu, kapena kuti kulikale zolengedwa ku dziko lapansi. Zimenezi ndikunena chifukwa chani? Tsiku lina tidakhalapo nsangalamwe zokhazokha za chipembedzo cha Satana, tidalipo akulu pafupifupi 24. Sinimayiwala nkhani imeneyi, sinimayiwala tsiku limeneli. Tinakhala kumeneku masiku pafupi 24 tili ndizokambirana za akuluakulu a chipembedzo cha Satana. Ndipo tsiku limenelo
ndi tsiku limene kunachitika chinthu chachilendo chakamvedwe, pamene ndimakhala chete pa funso limene chemwali munafunsa, ineyo nkunena kuti mbandidikira ndiyankhe nane mbali yanga nkuti zi Ambuye ananditengera kuti ndikakumbukire zimene zidali ngati zokambirana za akuluakulu 24 achipembedzo cha Satana, amene adatsimikizira pofotokozera za zopezeka ndi moyo ku dziko lapansi Genesis asanalembedwe. Msonkhano umenewu kudali funso limene lidafunsidwa, sinafunse ndine, koma adafunsa ndi mzimayi wina wachimwenye wachichepere, koma ndi wa sataniki mdziko la India. Ndi muyiwale dzina lache ameneyo, nkakumbukira ndi ntchula ndi za ntchula. Iyeyi adafunsa funso lakuti, kodi inu bwana Lucifera munali muli kuti chilengedwere cha dziko lapansi Adamu asanalengedwe? Muchere khutu mpingo wa Mulungu, munali muli kuti chilengedwereni cha dziko lapansi Adamu asanalengedwe? Sakumva munthu. Munali muli kuti chilengedwereni cha dziko lapansi Adamu asanalengedwe? Limeneli linali funso limene lidativuta akuluakulu 24 kukambirana komanso masiku 24. Musatayike chemwali ndikuyankha funso lokhuzana ndi njoka, kuti kodi njoka inalidi njoka? Ndiye ndikuyika maziko akuyankha kwangaku kuti sizingatheke kukuyankhani chemwali kuti mumvesese za njokayo pamenepo kuti chinali chani mopanda kukutengerani kumbuyo. Ndibwereze kuti silingamveke bwino yankho lakuti kodi inali njokadi ngati sitingayambire ku Genesis chapter number 1. Chifukwa ngati simuyambira ku Genesis chapter number 1, pamene muziyankha mafunso amene akupezeka pa Genesis chapter number 3, amtengo, njoka komanso chipatso, kozapitanso ku Genesis chapter number 4 kumene mukapeze Kaini akupita ku Nodi, mudzabalalika ndipo mudzakhala kuti simukuyankha funso lakuti munthu limugwire mtima. Ndiye let me explain and go deeper. Tamverani. Yankho lakuti munali kuti, kapena kuti funso lakuti munali kuti chilengedwereni cha Adamu kumbuyo kwake kuchokera tsiku limene munagwa, kapena tsiku limene munachita nsamuko kuchoka kumwamba kubwera dziko lapansi, munali muli kuti? Kuyankha kwa Lucifer kunali kuyankha kochitisa chidwi kwambiri, kumene ndikufuna kuti ndikupange apply mukuyankha kwangaku kuti mukamaona buku la Genesis komanso mukamaona chapter number 3 muziziwa kuti nkhani m'Baibulo sinayambire m'buku la Genesis. Kumbuyoko kunali zochitika, ndipo kumveseseka kwa zochitika za kumbuyo kwa buku la Genesis zimamveka bwino m'buku la Enoch komanso book of Jubilee. Iye anati zaka zochuluka kwambiri ndinalamulira zolengedwa zokhala mu ulamuliro wanga pamene ndinachoka kumwamba kubwera ku dziko lapansi. Ndiganiza kuti pamenepo amanena nkhani ya pa Genesis chapter, amanena nkhani ya pa Chivumbuluso chapter number 12 kuyambira verse yake ya number 7, pamene amanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa oyipayo wagwera komweko. Choncho mumve pano Bible likuti tsoka mtunda ndi nyanja. Mawu akuti tsoka mtunda ndi nyanja akupasani chithunzithunzi kuti dziko lapansi linalipo, doti linalipo, chifukwa nkuti kuli mtunda ndi nyanja. Pamene Lucifer amagwa ku dziko lapansi, Lucifer sanagwe pamwamba patachitidwa kava madzi.
ngati mmene Genesis chapter number 1 amatilongosolera kuti mzimu wa mulungu udakuta madzi onse, koma Lucifera sadagwe nthawi imeneyi. Nkuti mulungu atabwera ku dziko lapansi ndi kudzayamba kulenga zinthu zimene pozilenga zinthu zimenezozo m'buku la Enoki zimatchedwa kuti Sinoya. Ndi akanena kuti Sinoya ndi zolengedwa zimene zinalengedwa koma mopanda kuumbidwa ku dziko lapansi, kungonena mawu. Choncho akachoka pamenepo poyankha funso limeneli amabwera ngati kuzapereka chithunzi chakuti mmene Adamu ndi Hava amalengedwa ndi kukaponyedwa m'munda mwa Edeni, nkuti ku dziko lapansi lino kulikane zinthu zokhala ngati wanthu zamoyo. Sakumva munthu. Kuyankha kumeneku kukupereka chithunzithunzi chakuti Genesis chapter number 1 mpaka na chapter number 4 ndi chapter chonse cha Genesis cholembedwa ndi Mose chinalembedwa zinthu zilipo kale, komanso story yeniyeniyo imene mumayipeza mu Genesis chapter number 1 imamveka bwino mukayamba kusanthula za munda wa Edeni, kuti chinachitika nchani kuti kukhale munda wa Edeni, chifukwa kafukufuku kapena kulongosola komveka bwino kumene tikupeze m'malemba kukupatsani kuti munda wa Edeni kumene ife timaganizira kuti ndiye kuchiyambi kwa zinthu, zikuoneka kuti munda wa Edeni unangoyikidwa ngati heaven embassy yakumwamba, pamene mulungu ankafuna kuyambanso kuumba munthu ogwirizana ndi chifuniro cha mulungu amene adzachite kumuumba ndi doti. Timvane kuchokera ku malemba kuti nkhani zimene tikufotokozazi ziyambe kumveka bwino, ndiyikekaye maziko akoyambako ndi tichokere tonse kudziwa mfundo yoyambirira yakuti musanapeze buku la Genesis chapter number 1 kumapita kutsogolo mukhale ndi chithunzi chakuti nkuti dziko lapansi lilipo kale, ndipo zolemba zokhuzana mu Genesis pazokha ngati buku la Genesis si buku loyamba kapena si chinenero choyamba, si zotanthauzira zoyamba. Panali mabuku oyambirira amene anafotokoza chaiye plan mene zinalili. Ndi buku limenelo ndi buku la Enoki komanso the book of Jubilee. Mabuku amene anachotsedwa aja ndi mabuku amene mulungu anachita pa yekha pa chilengedwe, anachita pa yekha pa kalembedwe. Ndipo zinthu zimenezi mabuku amenewa pamene amapezeka ku dziko lapansi anapezeka mu chinenero choyamba cha Chiheberi cha original. Choncho kalembedwe ka buku la Genesis kamapezeka ndi zotayika zina zimene otanthauzira mabuku otenga translation kuchoka ku Chiheberi kubweresa ku Genesis kantunda kameneka mmene imayenda, titi basi, titi tani, titi treni, titi ndege, titi chani, mmene timayenda kuchokera pa buku la Enoki mu chinenero cha Chiheberi komanso the book of Jubilee mu chinenero cha Chiheberi chomwecho, kudzayamba kuti zibwere ku Chigiriki, ndiye zibwere ku Chilatini, zibwere ku Chiaramaiki, kena kuchizabwere Chingerezi. Chombo chimene chidanyamula buku limeneli popanga translation chinataya zinthu zofunikira kwambiri zimene zotayikazo ife sitizidziwa, timaona zimene tikuziona. Sono buku la Genesis chapter number 3 limene mwandifunsa funso mmene limalembedwa kuchoka ku zinenero za original kubwera ku chino tili nacho lerochi, zimene zinatayikazo ndi zimene zinayika kusamvesesa kwa kawerengedwe, kwa kalembedwe, kapena kumveseseka kumene timakumvesa ife lero kokhuzana ndi buku la Genesis kuti ndipo njoka inati. Mukapita mbuku la Enoki komanso the book of Jubilee chapter number 3 simukapeza akunena kuti njoka inati, chifukwa amene analemba zimenezi zakuti njoka inati
ndi matranslator amene anapezeka kuchokera ku Greek mythology. Ndiye gulu limeneli polemba Agiriki anayika mmene iwowo amamvera pa zitanthauziro zina za malemba. Pamenepa ndikuyamba kukuyankhani kuti kumva kwanga ndi kuphunzira kwanga ndi kuona kwanga kumene tiwerenge m'malemba tipeza kuti sinali njokayi koma anali mwini wake Luciferayo. Koma kumene ndayambirako ndimafuna kuti mundimvesese. Tiyambe kupasana umboni wa chilengedwe cha dziko lapansi kuti musanafike ku buku la Genesis chapter number 3 ndiye kuti muyenera kudziwa kuti tiyambire ku chapter number 1 pa nkhani yokhuzana ndi chilengedwe kuti mumvesese kuti muchilengedwemo munali chani, chifukwa mkati mwa zimenezi ndi mmene tipezemo njoka ili kuti, ndi mmene tipezemo Adamu ndi Hava, mmene mumu ndi mmenenso tipezemo Satana ndi Elekezi, kuchokera ku mbiri yakalengedwe ka dziko lapansi. Pamenepa ndi pamene tizadziwire kuti kodi inali njoka kapena sinali njoka. Osayiwala kuti audio iyi ndabweraku ndi kumaziko koyambirira ndi kuyala background ya yankho lokhuzana ndi mtengo m'munda mwa Edeni, komanso njoka m'munda mwa Edeni, komanso chipatso m'munda mwa Edeni. Musayiwale kuti chipatso ambiri amanena kuti ndi chigololo chimene Adamu ndi Hava anapanga, mpaka ena amanena kuti Lucifera anakagona ndi Hava. Ayi, kuli zolengedwa za ku Genesis chapter number 6 zimene Satana anagona nazo, zimene zidalipo munthu asanalengedwe pa Edeni, imene inali heavenly embassy, imene inachita kukonzedwa pamene munthu ankafuna tsopano kupanga munthu. Ineyo mpingo wa Mulungu ndisakuchedwetseni, choyambirira tiye tipite ku buku la Genesis chapter number 1. Musayiwala kuti tikuyankha funso la pa Genesis chapter number 3, koma ineyo kuti ndiyankhe bwino ndiyenera kaye kukupasani biblical calculator, ndipo ndiziyankhe in a calculated statement. Verse number 1 ya Genesis chapter number 1. Bible likuti pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo dziko lapansi linali lopanda kanthu, ndipo mdima unali pamwamba pa nyanja, ndipo mzimu wa Mulungu anali kufungatira pamwamba pa dziko. Ndipo anati Mulungu kuyere, ndipo kunayera. Ndipo anaona Mulungu kuti kuyerako kunali kwabwino, ndipo Mulungu analekanitsa kuyera ndi mdima. Nditati ndiyimire kaye pamenepo, ndiye kuti sitinafike ku munda wa Edeni, tili koyambirira kumene m'buku la Enoki komanso mu book of Jubilee amavomerezana kuti poyamba Mulungu analenga, ndipo kulengaku analenga mwandondomeko imene ikutchulidwa pamenepa. Zizimveka pamenepa, timvane pamenepa mpingo, likulengedwa tu dziko yapa, ndiye muyambe kumva kuchokera pamenepa. Ndipo anaona Mulungu kuti kuyerako kunali kwabwino, ndipo Mulungu anatcha kuyerako usana ndi mdimawo anawutcha usiku, ndipo madzulo ndipo panali mmawa, ndipo panali tsiku loyamba. Verse number 6. Ndipo anati Mulungu pakhale thambo pakati pa madzi lilekanitse madzi ndi madzi. Ndipo Mulungu anapanga thambo nalekanitsa madzi pansi pa thambo ndi madzi pamwamba pa thambolo, ndipo kuteroko ndipo Mulungu analitcha
thambolo kumwamba ndipo panali madzulo ndipo panali mmawa tsiku loyamba. Zimveka bwino zinthu zimenezi ana Mulungu. Tisathamangire kufuna kudziwa njoka koma osadziwa zimene zikuchokera kumusi, chifukwa ngani muyipeze pa Genesis chapter number 3 imene baibulo ili lolembedwali lathu la Genesis ili lathu la chichewali lathu la Chingerezi amatiyikira ndondomeko yakalengedwe ka zinthu, ndiye mkatikatimo mumapezeka kuti muli chibalaliko. Mukamakafika ku chapter number 4 mukabalalika. Ndinene kuti anthu ambiri timaganiza kuti kulenga kunayambira mu Edeni. Kazi kumveka zimenezo timaganiza so kuti munthu anayamba kukhala mu Edeni. Ndiye chifukwa cha ganizo la kuti munthu anayamba kukhala mu Edeni komanso anapangidwira mu Edeni. Pamene tikulondola kuti Edeni ngati malo oyamba okhalapo munthu, tikamawerenga zimene ndikuyamba kuwerengazi timakapezeka kuti takodwa ndipo tilibe mayankho. Ndiye chapter number 1 ndi chapter number 2 chimayamba kutibalalitsa. Koma ndimangofuna ndikupaseni chithunzi chakuti polenga panali zimene analenga ndi manja ache, anaumba ndi dzanja lache, ndiye panali zimene anangonena kuti zikhalepo. Ndiye zimodzi mwa zinthu zonena kuti zikhalepo, Lucifera ali mugulu la chinthu chosalengedwa kapena kuti chosaumbidwa. Pamene baibulo limanenera paja kuti munthu amaposa angelo, chifukwa chakuti angelo anangonena kuti akhaleko koma munthu anachita kuumbidwa. Now angelo amene anangonena kuti akhalepo, tsopano dziko layikidwa maziko lilipo mene mukulioneramo, ndi pamene mamiliyoni a zaka zambirimbiri kumbuyoko munda wa Edeni usanakhalepo, mpamene kumapezeka mtundu uwu umene uli pa buku la Genesis chapter number 6. Mumve pamenepo kulowerera kwa mtundu wa munthu. Tibwera ku Genesis chapter number 1 kuti muimvesese imene ndiye muyambe kumva pamenepa. Ndipo panali pamene anthu anayamba kuchuluka pa dziko ndi ana akazi anawabadwira iwo. Ndimafuna muyambe kumva kuchokera pa chichewa chimenechi. Mtundutu uwu umene mtundu uwu kuoneka pamene papawu ndi mbewu yakuti Mulungu wanena kuti kukhale munthu ku dziko lapansi. Munthu akhalepo koma ndi mbewu yachabe imene imapanga mtundu wa Lucifera. Awa ndi osungunuka kapena owukira achipango cha Mulungu kuchoka kumwamba, kuti ana amuna a Mulungu anayang'ana ana akazi a anthu. Mumamva bwanji chichewa chimenecho? Ana amuna a Mulungu ndi ana akazi a anthu. Now ana amuna a Mulungu ndi mtundu wa zinthu zamoyo zimene zinalipo, amene amayimira ngati anthu amene analepherana kukhala pa mgwirizano ndi Mulungu. Muyenera kudziwa kuti Genesis chapter number 6 sali kutsogolo kwa Genesis chapter number 1, koma Genesis chapter number 6 ali kumbuyo kwa Genesis chapter number 1, chifukwa events ya mu Genesis chapter number 6 mene akutiuza za ana a Mulungu, akutipasa anthu amene sanalengedwe koma anali exist ku dziko lapansi ngati ma fallen angels, nakhala mthupi la nyama ku dziko lapansi, umene inali generation out of Eden, generation out of Genesis. Kazi kumveka kaya? Umene mtundu ndi umene unayika angle of error
olamulira wa mtundu umeneyo anali Lucifer. Muyambe kumvesesa kuchokera pamenepo kuti zimenezi mukakhulupirire. Tiye tibwerere mbuyo, tibwere pa Genesis chapter number 4. Ndikunena kuti musafulumire kupita kufuna kudziwa za njoka, koma ndikutengereni kaye kumusi, chifukwa ine yankholi ndikufuna ndiliyankhe in a biblical calculator, kapena kuti in a calculated statement. Here are the biblical calculator yokuonetsani kuti Adamu sadali woyamba kukhala kumunda wa Edeni kuja, kapena kuti Adamu ndi pakati pa chinthu china chikuyenda. Chinthu china chikuyenda. Tiona malemba, ndipo malemba atimasula. So tamverani mmene akunena kuti tikuchokera ku buku la Genesis chapter number 6 tibwerera konso. Ndiye pano tili pa Genesis chapter number 4. Ndimafuna Genesis chapter number 4 tionerane pa verse lake la namba la namba la 16. Mve pano ng'omba ya Kaini ukalepheka aye pamenepo. Yamba nikuwerenga. Ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Yehova, ndipo anakhala m'dziko la Nodi kummawa kwace kwa munda wa Edeni. Ziyambe kumveka zimenezo. Tsopano mukawerenga m'buku la Enoki akuwuzani kuti uyuyu ndi obadwa kuchoka kwa Adamu, obadwa kuchoka kwa Hava, a second generation imene inakapezeka pa Edeni. Ndanena kuti Edeni inali embassy, heavenly embassy, pamene Mulungu ankafuna kukalenga mtundu wina watsopano umene udzachita za Mulungu, chifukwa uwoyambirira wa mu Genesis chapter number 6 wakanika, umene unali ndi mtundu umene ukutchedwa kuti ana a Mulungu, amuna a Mulungu. Ndiye pali ana akazi a wanthu. Ziyambe kumveka zimenezo. Mwana aliyense obadwa ku dziko lapansi, mukapita mu buku la Genesis, mukapita mu buku la Jubilee, kuti ikamveke nkhani imeneyi pamene amafotokozera za mwana wamkazi wa munthu, ndi kumene amanena kuti umenewo ndiye mtundu umene ukuyambira pa buku la Genesis. Koma ana amuna a Mulungu ndi mtundu umene unali ku dziko lapansi lino, koma osogozedwa ndi Lucifer. Amenewa analinso anthu amene anachoka mu gawo lawo ndi kuyamba kukafunsira olengedwa a Mulungu. Olongosola m'buku la Jubilee ndiso pano kuti tikazindikire kuti zinali choncho. Ndikulumphitsani kukupitisani pa funso namba la 4 pakati pa mafunso aja kuti simunganene za mtengo, simunganene za njoka, simunganene za chipatso, komanso simunganene nkhani ya m'buku la Genesis osazama kusanthula Genesis chapter number 4. Ndiye Genesis chapter number 4 ikutumizani kukhalapo kwa anthu ku dziko lapansi, Adamu olengedwa kuti akakonze chikhalidwe cholondola cha Mulungu asanalengedwe. Ndiye kuti Mose akuyambira pa mbewu yolengedwa yowumba ndi manja, imene Mulungu adawumba ndi manja ace. Anayiumbira kuti pa embassy imeneyi, pa heavenly embassy potchedwa pa Eden. Jubilee komanso Enoch amanena kuti Eden was the heavenly embassy, pamene Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera anabwera kudzapanga munthu. Koma asanabwere Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera kudzaumba munthu, kunali zolengedwa zimene zinalipo kuchokera kukamwa. Zongonena kuti kukhale ndi akukhalewo ndi amene ndikufuna kuti muyambe kuamva kuchoka pano. Tiye tione pano. Ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Yehova, ndipo anakhala m'dziko la Nodi kummawa kwace kwa munda wa Edeni. So ziyambe kumveka pamenepa pano akutiuza za kummawa kwace kwa munda wa Edeni. So akanena kuti kummawa kwace, ndiye kuti mupeza kuti pamene padayambira kukhala munthu sipanali pa Edeni, kunali kummawa, kunali anthu.
nkhani yosausa kunali kummawa kumene kunali anthu. So kummawaku number 1 is a sign of evil. Musaiwale kuti buku la chivumbuluso chapter number 6 amatiuza za kuoloka kwa mafumu oyokera kummawa amene anatulusa mzimu ngati chule, mzimu na atulusa mizimu itatu ngati achule, mkamwa mwa mneneri wonyenga, mkamwa mwa chirombo. So says ziyenera kuti kutsogolo kwake muzazikoke pamodzi ndi kuzionetsera pano pamene Bible likuti ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Yehova ndipo anakhala m'dziko la Nodi kummawa kwake kwa munda wa Edeni. Tsopano muyambe kumvesera kuchoka pamenepo. Ndipo Kaini anadziwa mkazi wake ndipo anamtenga, ndipo anatenga pakati nabala Enoke. Muyambe kundimvesa mpingo wa Mulungu kuchokera pamenepo. Bible likuti ndipo Kaini anadziwa mkazi wake uti amene anadziwayo. Chifukwa musaiwale kuti tili ndi Kaini ndiye tili ndi Abele kumene buku la Genesis limatiyambira. Now nchifukwa chake ndinati simungafikire pa Genesis chapter number 3 poka musadayambe mwalondoloza, chifukwa buku li mmene amalemba kuti pasa chichewa kuchokera ku Chigiriki. Anzathu Aroma ndi ena ma church councils amene anakhalapo ndi amene anasintha, posintha kuchosa mabuku ngati Jubilee, the book of Enoch ndi anzawo, anachosanso kalembedwe kofanana ndi kamene kanalembedwa mu buku limene lili m'mabaibulo amene wawa akalewa. Chotero iwo anangochita fomu kuti chiyambe kumveka. Now ife pamene tikuyamba kumvera pa Genesis kuti ziyambire pamenepo. Now pochita fomu pamenepo ndi pamene anatayira osayikapo Lucifala, osayikapo Satana pa mtengo paja, kukayikapo njoka. Ndi kuti anataya mngelo wa kuunika, anataya owala wa nyenyezi, anataya nyenyezi ya thanda imene inafunika kuti ikhalepo. Sakumva munthu. Tipiteni ku buku la Ezekiel chapter number 28 tichokekaye pamenepa tibweraponso. Genesis Ezekiel chapter number 28. Ezekiel chapter number 28 atipasa chinthu china chake chimene chimvekeko bwino mukufotokozera kumene tikufotokozera nako ndi maziko amene ndikuyalawa kuti munthu ina aliyense asatayike koma atsatirenso malemba pamene ndikuyankha funso lakuti kodi idali njoka m'munda mwa Edeni. Ndi simungayankhe Genesis chapter number 3 osabwerera kaye kumbuyo, chifukwa kumene tikufuna kuyankhako kutithandiza kudziwa gawo la chipatso chimene anthu amanena kuti chinali chigololo cha mamuna ndi mkazi. Komanso ena amafika muyezo opyola kunena kuti Satana anagona ndi Hava ndipo pobereka pamene amakabereka Kaini. Wrong doctrine. Bwererani kaye kuno mudzayambe kumva. Kunali kale kuli anthu, kunali kale zolengedwa. Koma bukuli sili kutifotokozera bwino, koma Bible likunena likungosowa kumvesesa. Mukachoka pa Genesis chapter number 6 kuli mtundu umene olengedwa wa kudziko lapansi umene unkayendayenda muzifanizo za anthu, koma amenewa sanachite kuumbidwa. Tibwerera ku Genesis chapter number 1 ndi chapter number 2 kuti tikamve. Tamverani pa Genesis apapa tifuna tiwerenge verse number 14 ngati sitikulakwitsa ya Genesis ya Ezekiel chapter number 28. Ezekiel chapter number 28 verse number 14 koma ndiyambire pa verse number 13. Akunena kuti unali mu Edeni munda wa Mulungu, mwala uliwonse wa mtengo wapatali unali chofunda chako. Muyambe kumva kuchokera pamenepo. Podakhalapo ku Edeni
ndipo munda uliwonse mwala uliwonse wa mtengo wapatali chinali chofunda chako. Now explanation ya Satana ndiyerekezi amafotokozera kuti inali heavenly. Ngati mungakumbukire mu audio yoyamba ndinafotokoza kuti pamene Lucifera ankafotokozera kuti sinali njoka koma ndinali ineyo, amanena kuti number 1 ndinagwidwa ndi mantha kwambiri chifukwa malo awa anali osiyana ndi malo amene ndakhala mamiliyoni ndi zolengedwa zimene ndidaziona chiyambire cha chilengedwere cha dziko lapansi, chifukwa Edeni payokha panali pamalo pamene kumwamba ndi dziko lapansi zimakumana, pamene Mulungu anatsika kudzaumba, osati kuzalengeza kuti kuli munthu ngati mmene zinalili kumbuyoko zolengedwa zina za kumbuyoko ayi, koma pamene akakaumba. Ndi chifukwa chakutetezeka kwa malo amenewa olemba buku la Ezekieli akufotokozera pa verse number 13 kuti unali mu Edeni. Tsopano ndiye kuti mukanena za munda wa Edeni uwu ndi pamene ndikukuwuzani pakuti kamunda kokhaka pakokha mmene kankayikidwa kanabwera mbuyo patatenga zaka zambiri, mwina mamiliyoni azaka. Dziko lapansi lilipo, angelo aja atagwa, kuli chibalaliko, anefili, matholo mumamva aja zichatimamva kuja kuti zipona zilipo. Those are humans zimene zinali zilipo before Adam. Pafunika kumvesesa, koma nkhani ndiyo thyoka pang'ono ngati chichewa chitakhala kuti sichikumveseseka bwino. Now tamuona pano kuti uyuyu anali mu Edeni. Limeneli ndi buku la Ezekieli. Ndi Ezekieli akuyimba nyimbo ya maliro atulo, ndi akuyika mfumu kutsogoloko, ndi akutipasanso ufumu wa uzimu ndi ufumu wa thupi, ndi akutipasa political and spiritual. Ndi panopa akutionetsera sopanoza Lucifera uja kuti iyeyi anali mu Edeni. Edeni wake ndi uti? Ndi Lucifera anali mu Edeni. Ndiye mumve sopano kumeneko akunena kuti mtengo uliwonse unali chofunda chako: saladio, topazi, diamond, berulo, sohamu, yaspi, salafio, nofeki, bereketi ndi golidi. Malingaka ako ndi akazi ako, sakumva munthu, anakutumikira tsiku lolengedwa zinakonzedweratu. Ndiye ndimafuna mugwire chichewa chakuti malingaka ako ndi akazi ako ati amenewa amene Bible likuatchula, mupeza kuti these are the humans amene anachita transform kuchokera ku angelic beings zokugwa, amene amapezeka pa Genesis chapter number 6. Anali limodzi kutumikira Lucifera. Ndiye kuti the entire kingdom inali yolamulidwa ndi Lucifer, ndipo kumeneko kumapezekanso zamoyo. Zimene zozo zamoyozo ndi zimene ndikubwerezereni ku Genesis chapter number 4 verse yake number 16. Sopano tiwerenge. Ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Yehova, ndipo anakhala m'dziko la Nodi kummawa kwake kwa munda wa Edeni. Ndipo Kaini anadziwa mkazi wake, ndipo anatenga pakati nabala Enoke. Ndipo anamanga mudzi nawutcha dzina lake mudziwo monga mwa dzina la mwana wake Enoke. Kwa Enoke ndipo kunabadwa Eradi. Ndipo Eradi ndipo anabala Mehuyali. Mehuyali ndiwo anabala Metusela. Kandi momwemo pakuti ndili pa ndima maso akutchingika. Verse number 19. Ndipo Lameki anazitengera yekha akazi awiri. Dzina la mkazi wina ndiye dzina la mkazi wina. Ndipo
verse number 20. Ndipo Ada anabala Yehulai. Tsopano mukayamba kuwerenga mibadoyi imene muipeze pamene papai, ndi imene tsopano iyambe kukupasani chithunzithunzi cha mtundu wina. Tiyeni tsopano muone nkhani ngati yomweyi mukayiwerenga ku Genesis chapter number 4 komweko, mumva kuti ndipo mwamunayo anadziwa mkazi wake, ndipo anabalanso mphwache Abele. Ndipo verse number 6 ati ndipo Yehova anati kwa Kaini, pamene anati kwa Kaini, ukwiyiranji, yagweranji nkhope yako. Muyiwerenga nkhani imeneyo muzafika pa verse number 9. Ndipo Yehova anati kwa Kaini, ali kuti Abele mphwako? Ndipo anati, sindidziwa. Kodi ndine oyang'anira wamphwanga? Ndipo anati, wachita ichi, mawu a mwazi wa mphwako ali kufuwulira ine kunthaka. Tsono ndiye uyenera temberero kunthaka imene inatsegula pakamwa pake kulandira mdzanja lako mwazi wa mphwako. Verse number 12. Pamene udzayimirira sizasekereranso kwa iwe, mphamvu yake idzakhala, ndipo kwa iwe mphamvu yake udzakhala othawathawa ndi oyendayenda m'dziko lapansi. Mukapita pa verse number 15 ndi pamene ndimapafuna, pali mawu akuti, ndipo Yehova anati kwa iye, chifukwa chache yense amene adzapha Kaini kuzabwezedwa kwa iye kasanu ndi kawiri. Ndipo Yehova anayika chizindikiro pa Kaini kuti asamuphe aliyense akampeza. Muyambe kuganiza limodzi ndi ine, kodi aliyense akampeza akunena ndani? Chifukwa mwana woyamba ndi iyeyi, wachiwiri malinga ndi mmene Genesis inalembedwera ndikuti mwana wachiwiri ndi Abele. Mmene waphedwa Abele kwasala nda, malinga ndi kulemba kwa anyamatawa mukapeza kuti ndikuti kwasala Kaini yekha. Tsopano akamanena kuti aliyense amene azampeza akunena ndani amene akampeze ndi kumupha, kapena kuti asamuphe kuzawerengedwa mulandu, akunena ndani? Aliyense akunena ndani? Tsopano mukapeza kuti Baibulo lomweli likukuwuzani kuti ndipo Kaini anathawira ku Nodi kummawa kwace kwa munda wa Edeni nazitengera mkazi. Tili ndi chithunzithunzi cha apo ndi apo chosonyeza kuti zinali zolengedwa zina zamoyo zimene zinkalamulidwa ndi Lucifer. Choncho kulenga kwa Mulungu kumene analenga dziko lapansi kunachitika kudzera mukuchulukana. Tiye tione mmene munthuyi anakhalira ku dziko lapansi ndi cholinga choti musanafike pa Genesis chapter number 3 tiyambe tamvesesa bwino, komanso kuchosa ganizo lina lonjezera limene chemwe ali simunafunse koma lokhuzana ndi chipatso chimene munthu amaganizanso kuti ndi mkumano wapakati pa Adamu, kani mkumano wapakati pa Hava ndi Adamu. Ena amafika popyola kuti ndi mkumano wapakati pa Satana ndi Lucifer. Tamverani, Lucifer la mabuku ake wonse, ngakhale mu Satanic Bible chapter number 2 verse number 28 akukana, akunena kuti ife tinalamulidwa kuti tikhale koma inu munaumbidwa. Sakumva munthu. Inu munaumbidwa, ife
tinalamulidwa kuti tikhale. Imene ndi Satanic Bible, verse chapter number 2 verse number 28. Sono mawu akuti inu munalamulidwa kuti mukhale, kani ife tinalamulidwa kuti tikhale. Ndiye kuti zolengedwa zimene zinalipo mpaka na mu Genesis chapter number 6 ndi zongonena kuti zikhalepo. Ndiye pali kusiyana pakati zongonena kuti zikhalepo ndi chinthu chimene Mulungu mwini wace anaumba ndi manja. Now, muyankho lake la Lucifera amayankha kuopsa kumene kunali pa munda wa Edeni, chifukwa iye anali mugulu la zinthu zongonena, koma Adamu anali ochita kupangidwa ndi Mulungu ndi manja ake. Sanali oti zikhale kukhale Adamu ayi, koma amene analipo ongonenedwa kuti akhalepo ndi mtundu mukupeza pa Genesis chapter number 6. Ndi ongonena kuti akhale, koma akulu awa anachita kulengedwa. Ndi ife kuti analengedwa panali povuta kuti pokanchimwitsa munthu amene Mulungu waumba ndi manja ake. Satana akatume njoka kapena akatumenso chongopanga. Ndi kuti mphamvu zasiyana, pakufunika yekha apite chifukwa chakuti chani, pamene munthu uja anamulenga, Genesis ikutiuza kuti anamuuzira mpweya mwanjiji munali mzimu. Ndiye kuti panafunika kuti spirit versus spirit, chifukwa munjoka mulibe spirit. Nkhondo ya pakati pa munda wa Edeni kukachimwisa Hava pa munda wa Edeni, sakadatuma njoka chifukwa munthu mwa iye munali mzimu, anauziramo mpweya. Ndi mpweya umene anauzirawo unapanga kuti mwa munthu mukhale spirit. Lucifera ndi spirit. So nkhondo inali pakati pa spirit versus spirit, order versus order. Panali povuta kwambiri kuti akatume njoka chimene chinalibe mzimu. Komanso Lucifera amanena kuti mumbiri yace ya nkhani yokuzana ndi pa munda wa Edeni mu Genesis chapter number 3, mumve mpingo. Iye amanena kuti padali povuta kwambiri kuti ndikalowemo chinyama, chifukwa nkuti nthawi yonse mamiliyoni years amene zolengedwa zinalengedwa, munthu asanayikidwe, Anefili akuyendesa dziko lapansi, ziphona zikuyendesa dziko lapansi, Adamu asanapangidwe, sikudapezekeko chinyama chimene chidalankhula mawu amene munthu amalankhula. Simunaimve statement iyo. Chilengedwereni cha dziko lapansi, Genesis chapter number 6, Anefili ndi ziphona zili ku dziko lapansi, akuti sikudapezekeko chinthu cholengedwa ngati njoka chimene chikanalankhula mawu ngati munthu, kulibe. So mukaona conversation imene ilipo pa Genesis chapter number 3 ya Hava ndi imene tikumva kuti ndi njokayo, mupezadi kuti ikadakhala njoka, chifukwa chani Hava sanatutumuke, chifukwa chani Hava sanakhale ndi mantha. Muona kuti ndi smooth conversation yakuti akulankhulana ndi chinthu chimene chikufanana naye, sanadabwe. Inu mwamuona Balamu panjira pamene anaona kuti bulu akulephera kuyenda, ndipo akumumva bulu akulankhula, he was collapsed. Chifukwa si chilengedwe, Mulungu sanapangepo kwa nthawi yaitali kulankhulisa chinyama, ndipo mpaka pamene munda mwa Edeni tikuyenda kuzafika kutsogolo kwa nthawi yaitali, ndi pamene tinamva kuti chinyama chinalankhula. Choncho kulankhula kwa mawu kopatsirana kwa pa Genesis chapter number 3 ndi umboni okwanira mu audio yanga yoyamba yakuti sinali njoka, chifukwa mwa njoka munalibe mzimu, koma munthu atamuumba anayikamo mzimu. Ndikhulupirira kuti chichewa changa chikhoza kukhala kuti kufika pamenepo chayamba kumveka bwino. Choncho mmene ndinakutengerani pa Genesis chapter number 4, ndimafuna ndikuonetsereni kumawa kwa Edeni, kumawa koma kwa Edeni. Mukagwira mawa kuti kumawa kwa Edeni, ndiye kuti akupasani chichewa chofanana ndi kumadzulo kwa Blantyre, kumawa kwa Blantyre kuli chani. Akanena kuti Edeni, ine ningokuwuzani kuti Lilongwe, kumawa kwa Lilongwe, kutanthauza kuti mmene Lilongwe ilipo ndiye kuti ili ndi kumawa, ndiye kuti kuli Salima. Kazi kumveka zimenezi. So pano ino mumangoyang'ana Edeni mumayiwala kumawa, chifukwa kana ndi kumawa
kwa munda wa Edeni kunali ku Nodi. Ndekuti Nodi anapanga exist liti muzapeza ma errors pamene amalemba buku la Genesis. Koma chifukwa chakuti awawa ndi mawu a Mulungu ndipo Mulungu anawauzira, ife timatenga amenewa ndi kuwerenga monga mmene zilili. Koma tikafuna zidziwiso zina ndekuti timapeza kuti ndekuti Genesis bukuli Bible linabwera pakalembedwe makamaka Genesis anachedwa ndi mamiliyoni ya zaka kuti akhalepo. Choncho chifukwa chakuti chinabwera kumbuyo chinthuchi panali kubalalika kwina kumene kunalipo. Ndikhulupirira kuti ana a Mulungu mukhala ndi ine kumvesera mpaka na pamene tidzipita mu ma audio ena amene ndikhale ndikuyankha funso limeneli, osayiwala kuti imene ndikukupasani ndi background yakuyankha funso lakuti kodi ina ali njoka. Tsopano understanding ya ine iyamba kukupasani zinthu ziti zimenezi. Now mukayamba kumvesera pamene pa 5 minutes zomalizirazi ndisanalimalize ola, mupeza kuti kuli chimene Bible likufotokozera. Tibwereni pa Genesis chapter number 1. Akuti pachiyambi Mulungu analenga dziko lapansi ndi kumwamba mungati mawerengera muja, mpaka mufika kuti ndipo anati Mulungu madzi pansi pamwamba asonkhane pamodzi, malo amodzi uoneke mtunda, ndipo mtunda mupeza kuti unaoneka. Now chimene chinali chilengedwe. Koma pa Genesis chapter number 1 pomwepa mukayambira pa verse number 26 akuwuzani kuti kulengedwa kwa munthu. Uku kuyamba ku Genesis chapter number 1 iko akukuwuzani za kulengedwa kwa munthu. Musabalalike kuchoka pamenepo. Ndipo tsopano audio yachiwiri ndiyambire pamenepo. Mpingo wa Mulungu tikuyesa kuyala maziko ayankho lakuti kodi inali njoka. Ndiye kuti phase 1 ndayambira kukuonetserani kuti buku la Genesis linalembedwa patatenga mtunda wautali, komanso kuli zolengedwa zina zimene zinalipo. Ndikhulupirira pamenepa mukhoza kumvesesa bwino. Ena amanena kuti Adamu sichinali cholengedwa choyamba ku dziko lapansi, koma ndi pamene Mulungu anayamba kulenga munthu obwereranso pamaso pa Mulungu kuchokera kukugwa kwa ngelo amene anapanga mtundu wina wa humans ku dziko lapansi, atasandulika ngati ma fallen angels ku dziko lapansi na adzakhala ziphona na amatchedwa kuti ana amuna a Mulungu. Kani yosausa tentionane mu gawo linalo. Mulungu akhale nanu pamene tikubwera pa Genesis chapter number 2 kuyika ngati mazikobe a audio yakuyankha koyambako. Mukhale pompo, nkhani ndi yayitali. Mulungu akuthandizeni. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Mu gawo lachiwiri limene ndanena kuti ndiyambira pa Genesis chapter number 2 kupitiriza kukupatsirani mmene tingathe kumvesesera Genesis chapter number 3 ngati tikuyambira koyambirira. Ndimangopereka chithunzithunzi mu audio yoyambayi kuti tikadziwe kuti buku la Genesis lidalembedwa patatenga zaka zambiri, ndipo kulemba koyamba ankalemba mu chinenero cha Chiheberi cha original. Choncho kunalinso mabuku amene anali oyambirira kufotokoza za chilengedwe limene dziko linayendera, amene ndi Book of Enoch limene linachotsedwa m'Baibulomu, limene ifeyo tikuwerengafe timatha kutengako ina mwa information ya mmene buku limenelo linalembedwera, pakusiyanitsa ndi mmene otanthauzira buku la chichewa la Baibulo anayikira zinthu zina format yake
komanso ndondomeko zina. Tamverani. Koma ngakhale timafotokoza zimenezi, ngakhale tikufotokoza zimenezi, izi sizikupanga violate mawu a Mulungu kapena kutsukulusa kapena kupanga dilute zimene zinalembedwa mu Baibulo ili. Izi zidakali mawu a Mulungu ndipo chidakali choonadi monga mmene chinayikidwira, ndipo ambiri potsatira izi tikapulumuka. Koma tikafuna kumvesesa ndi kuziwa ziziwiso zina, tizipeza kuti mmalembedwe a zinthumo muli zina zake zimene zimakanika kumveseseka ndi munthu, koma otiphunzitsa anatiphunzitsa choncho kuyamba pachiyambi, ndipo tinazikhulupirira ndipo timayenda choncho. Ndiye timapereka chitsanzo modi yoyamba kuti anthu ambiri amaganiza kuti dziko lapansi linayambira mu Edeni. Koma mukamawerenga Baibulo likupasani kuti ayi, mukafika ku Genesis chapter number 4. Ndetso pano pamene tikufika mu Genesis chapter number 2, mmenemu tafikamo kuti tifike pokolanitsa kumveseseka bwino, kuti mukachoka mu Genesis chapter number 2 pamene tizifika ku Genesis chapter number 3, tikhala notitadziwa kuti ndi zoona sidali njoka koma anali mwini wakeyo Lucifera. Koma ngati akutchula njoka ise symbol imene tiyifotokozere bwino mmene zilembo za mu Book of Enoch komanso Book of Jubilee zinalembera pa nkhani imeneyi mogwirizana ndi Ezekiel chapter number 28 komanso Yesaya chapter number 14 za maonekedwe a Lucifera ku munda wa Edeni. Sidali njoka, anali pakati pa miyala yoyaka. Ndiye timaona kumene kuja za malingaka ndi akazi amene anali kumuombera m'manja. Nkhani zosausa imeneyi ndi nkhani koma yosausa kwambiri. Akazi awa ndi ati akupezeka pamenepa ndi mtundu umene Mulungu adaulenga, ndipo kuchokera mu ganizo limeneli timapukuta kuchotseratu ganizo la kuchulukana kudzera mu kugonana kumene kuli ku dziko lapansi, kuti sichidali chipatso, chifukwa nkuti kumbuyo kwa Mulungu atapanga kale nkhani ya chipatso mumayipeza mu Genesis chapter number 3. Koma tsopano nanga amene akupezeka ku Genesis chapter number 4 kummawa kwache kwa Lilongwe kumene mukapeze Salima, kumadzulo kwache kwa Lilongwe kumene mukapeze Mchinji. Kodi akunchinjiwa kumene munthu uyu opezeka pamaso pa Yehova, imene tikuyitcha kuti Edeni, imene tikuyitcha kuti Heaven Embassy, amenewa zinakhala bwanji? Zikumveka kuti anachoka pa Heaven Embassy. Ndi Genesis ya chapter number 4 verse yake number 1 ndi 2 kapena 16 ndi ma verse ena, ndi pamene akutiuza paja kuti ndipo Enoch anathawa pamaso pa Heaven Embassy, anathawa pa Edeni. Anali malo amene anangobwera Mulungu kuzapanga reconstruction, kudzamanganso kuti ayambe the human race womakhala ndi mtundu wa anthu opemphera ndi mtundu wa anthu osaziwa Mulungu. Unayambira pa Adamu, koma kumbuyoko kunali chimtundu cha anthu osaziwa Mulungu chimene chinasakanizika ndi mbadwa zochokera kwa ziphona. Genesis chapter number 2 tikufuna pamene akunena kuti atiyambira ndi kunena kuti kulengedwa kwa munthu. Ndipo Mulungu anati tipange munthu mchifanizo chathu, tipange munthu mchifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu. Ndimafuna muyamve kuchoka pamenepa, ndekuti mukadzawerenga mozama malingana ndi buku la Enoki komanso the Book of Jubilee, apa amayitcha kuti imeneyi it was a new generation, new era ya munthawi imeneyo. Tsopano ife timamva ngati
ukuku ndiye kunali kuyamba, koma nkuti kumbuyoko kuli zochitika zina. Chifukwa uyu tsopano muyambe kumva pano akuti ndipo Mulungu anati tipange munthu mchifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za pa nyanja ndi pa mbalame, pa mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lapansi ndi pa zolengedwa zokwawa zonse ndi zakumwamba ndi za pa dziko lapansi. Ndipo Mulungu analenga munthu mchifanizo chache cha Mulungu adalenga iye, adalenga iwo mamuna ndi mkazi. Kazimveke zimenezi. Mukawerengabe mozama pamenepa muzibwerana ne kumusi. Verse number 28 akunena kuti mubalane, muchulukane, mudzaze dziko lapansi. Kazikumveka zimenezi? Mubalane, muchulukane, mulidzaze dziko lapansi. Pali chipaso pamenepo chogonana chimene chinali kumunda wa Eden. Imene yobereka nayi is a different story. Sichinali chintengo kuti achipaso ndi chinayi ayi. Angakhale m'mabuku awa ndi kwatchula Enokiwa, komanso mukapita mabuku oyipa a Satana ndiyerekezi amene amafotokozera za chiyambi chake cha Luciferayo, amanena kuti kuberekana ndi kuchulukana it was a command from above. Nchifukwa chake anayika ziwiri mamuna ndi mkazi. Now pamene akubwera kuzati pasa mamuna ndi mkazi awa tikuapeza apa pawa, uyiso pano inali yoti Mulungu wachita separate wachita separation, walenga Edeni, waipatula, wabwera Mulungu kuzapatula ndi kupanga garden iyeyo kuti pamene papapa pakhale embassy ya kumwamba, pamene ndiyambire mtundu umene usiyane ndane fili. Ndi pamene tsopano timampeza Adamu ndi Hava. Ndiye mumve pano kuti tsopano anthu aja akuchita kupangidwa. Kazikumveka zimenezi? Verse number 28. Mulungu ndipo anadalitsa iwo, ndipo anati kwa iwo mubalane, muchulukane, mudzaze dziko lapansi, muligonjese, mulilamulire pa nsomba, pa nyanja, pa mbalame, pa mlengalenga ndi pa zonse zakumwamba ndi za dziko lapansi. Akafukufuku akamawerenga vesi limeneli limapasa chithunzithunzi cha first generation. Tiyambitsa mabokoso. Verse number 29. Ndipo anati Mulungu, taonani ndakupatsani inu therere lonse lakubala pa dziko lapansi ndi mitengo yonse imene muli zipaso za mtengo wakubala mbewu, zikhale chakudya cha inu. Mukayima pamenepa ndi pamene Lucifera tsopano ndifunika ndimfotokozere chimene ankadya anefili, chimene ankadya kunali kuti ndi m'bado umene tsopano Mulungu akulenga wa ma vegetarians, umene udzadya zakutchire, udzadya zakumunda, chifukwa generation yoyamba imadya magazi. Akukhala ngati atwaibuwa akugwirizana ndi alifoma ndi Baibulo. Sindikugwirizana ndi alifoma koma Baibulo likufotokoza. Muone kuti akusintha mtundu wa chakudya. Mtundu wa chakudya choyamba chinali magazi, ndipo magazi awa amene ankadya ku mtundu woyambawo ankadya kuphatikiza ndi munthu yemwe. Mukayang'ana mu testimony 1840 ya Luciferian testimony yolembedwa ndi Adam Clarke. Once again Adam Clarke ndamuchulanso amene polemba buku is a 33 degree satanist amafotokozera zakudya zimene zinkawononga dziko lapansi pamene asanalenge dziko, poyika ka Edeni kakaka. Kumawa kunali anthu, kumadzulo kunali anthu, kumpoto kunali anthu, koma kumawa ndi kumene kunali likulu la Lucifera.
kuja kumatchedwa kuti kunodi, kumeneko kunalinso amayi aja amatchedwa kuti Lilith, anali ali kumeneko. Now polenga awa akulenga new creation, akufuna kuyambanso chiyambi chabwino cholumikizana ndi Mulungu. Mtundu watayika ndi akuti anapasa kuti, ndipo Mulungu anati taonani ndakupasa inu therere lobala la dziko lapansi ndi mitengo yonse imene muli zipaso za mthengo wakubala mbewu zidzakhala chakudya cha inu. Akumuuza ndani pamenepa? Akuuza anthu awiri aja. Now mukamva mawu akuti chidzakhala chakudya cha inu, ndiye kuti akutipasa mawu olekanitsa kuti pali ena muchatichitiramo, kuti simunganene kuti chakudya chanu popanda ena. Chimveke chichewa, simunganene kuti chakudya chanu popanda ena. Paina kukhala ena amene amadya, ndi enawo ndani? Chifukwa ndi inu chakudya chanu. Akunena Adamu ndi Hava amene akualenga apapawa. The same word ya chakudya chanu ikupasani chisanzo chakuti mwafika pa hotela, pa restaurant, pa chiyimirire, amayi tikufuna nsima ya matemba. The same time wina anena kuti amayi ndikufuna nsima ya nthumbwana. Mwakhala pansi, ndi ogawa akubwera amayenera kusiyanisa kuti abambo nsima ya matemba chakudya chanu ndichi, chifukwa pali enanso amene ayitanisa zina. So mawu awa akupasani kuti kunali ena amene sankadya izizi, chifukwa Mulungu akugwiritsa ntchito chichewa chakuti chakudya cha inu. Verse number 30, ndipo ndapasa zinyama zonse za dziko lapansi ndi mbalame zonse za mlengalenga ndi zokwawa zonse za dziko lapansi, mmene muli moyo, therere laliwisi likhale chakudya. Ndipo kunatero, ndipo anaziona Mulungu zonse zimene anazipanga, ndipo taonani zinali zabwino ndithu. Ndipo kunali madzulo, ndipo kunali mamawa. Mwamuona chapter number 1 watipasa gawo loyamba la kulengedwa kwa zinthu za dziko lapansi. Now mu chapter number 2 mmene timawerenga mucha, ndiye kuti tipeza pa verse yake ya number 7, ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi doti lapansi, nauzira mpweya wa moyo mphuno mwache mwa munthuyo, nakhala wa moyo. Ndiye kuti chilengedwe ichi chikuchitika pamene papachi ndi chimene chikukupasani kuti zinthu zisopano zikufuna kuti inu ndi ine tikamawerenga Genesis timayambira pamenepa. Uyuyu akulengedwa ndani? Awawa mwaone akulengedwa ndi manja a Mulungu, akuchita kuumbidwa. Koma gulu lina licha langonena, Mulungu angonena, Sipona anangonena masiku amenewo. Zija zoti they are not modified by God, they are not made in the hands of God. Koma nangochita create, kungolenga, kungolankhula kuti zikhalepo. Koma awa they are special. Chifukwa chake muona kuti kumwamba kunatsika. Na Lucifer akamanena mmene munalili munda mwa Edeni, ndi chifukwa chakuti akuti malo amenewa ndi amene Mulungu anatsika kudzapanga munthu. Ndi kufikako kunali kuvuta, chifukwa kunali a change of kingdom, the change of ruler inachitika tsiku limene lili, kusintha kwa munthu dziko lapansi. Chifukwa kuchokera tsiku limene Adamu analengedwa, tsopano dziko linagawika pawiri, anthu a Mulungu ndi anthu a Satana. Linagawika kuchoka tsiku limeneli. Koma pamene Adamu analengedwe, ngati kunali munthu, anali anthu osa Satana, ndamene amapezeka kunodi.
sono kunali ngati kuti mulungu akuchita generate the new generation imene ipange mtundu malingana ndi kufotokoza kwa buku la Enoki komanso buku la Jubilee zimene olemba mabuku awawa tsopano sanatizamire kufikira konseko anangotipanga kuti ife tione ngati tikuchokera pa munda wa Edeni malinga ndi kulemba kwa buku la Genesis. So mazoti zimene zalembedwa mabuku ndi zimene zanyenenedwa ndi zimene anthu timatsatira. After all tinalonjeza kuti tidzasata Bible lokha basi, koma Bible lokali mudziwe kuti silidali lokha, kunalinso Bible lokha buku la Enoki, Bible lokha buku la Jubilee ndi mabuku ena amene anachotsedwa amafotokoza in a calculated statement nkhani imeneyi, ndipo amaonetsa kuti sinali njoka, anali iyeyo Lucifer mwini wake. Koma zilembo zimene zimagwirisidwa ntchito polemba khalidwe la Lucifer ndi pamene padazachita apply njoka. Ndiye nkhani yake imeneyo mpingo wa Mulungu. Kotero ineyo mundilole kuti ndifike pa mfundo imeneyi. Mumve pano sopano akupasani mawu akuti pokhala pache pa munthu. Ndipo Yehova Mulungu anadzala munda wa Edeni chakummawa momwemo ndipo anayikamo munthuyo. Kazi zimveka zimenezi kaya. Mumvese pano. Ndipo Yehova Mulungu anadzala munda ku Edeni. Kachikumveka chichewacho. Ndipo Mulungu Yehova anadzala munda ku Edeni. Later on anadzala inkuti anadzachipanga kutsogolo zina zitachitika kale. Kuli kale china ndi akuti anadzala munda wa Edeni. Kazi kumveka zimenezi nayikamo munthuyo. Ndipo Yehova Mulungu anameresa nthaka mitengo yonse yokoma maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wa moyo pakati pa mundapo, ndipo mtengo wakudziwisa zipatso zabwino ndi zoyipa. Ndipo unatuluka mu Edeni mtsinje wakuthirira mundamo, momwemo ndi mmene inalekana nichita miyendo inayi. Ndi nkhani zosausana Mulungu. Tsono mukabwera pa Genesis chapter number 2 ndi Genesis chapter number 1 zikupasani kuti pamene tikuwerenga Genesis chapter number 3 tisasokonezeke, tidziwe kuti kunali zina kumbuyoko. Kusasokonezeka kugona pati kulipo chifukwa chakuti amene amalemba Baibulo kulilemba tsopano mu chinenero chathuchi linakumana ndi mavuto. Baibuloli linakumana ndi zobetchera kuti likhalepo chifukwa cha mafathers amene analipo, amene padali kukangana pakati pa Heberi ndi Agiriki, kulimbirana maufumu a dziko lapansi, kulimbirana mitundu ndi kulimbirana milungu. Tsono amene anapezeka wozindikira kanthawi kameneko ndi amene anakakamiza kuchosa mabuku a Enoki komanso kusintha chinenero kutipasa chinenero ichi ndi kuchosa Chiheberi chimene tidafunika kuti tonse tichiphunzire ndi tidziwerenga origin mu buku kapena mu Bible la origin ya Chiheberi. Mulibe zimene zikunenedwa pa Genesis chapter number 3. Kazi kumveka zimenezi. Koma kotero ine ngati munthu ongoyankha sindikukuchosani m'malemba, tikhale momwemo ndipo tikhulupirire zimene zalembedwa m'menemo, chifukwa Bible likuti ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse za mthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo anati mkaziyo, kodi munthu, kodi anati tu Mulungu usadye mtengo. Now mubwere pa Genesis pamenepa muyambire pa verse number 1. Nditakufotokozerani nkhaniyi kuti muyambe kumvesesa.
osayiwala kuti pamene ndikupita ndime imeneyi mu audio yomweyi ndikufuna ndikupaseni chiyambi cha njokayi kuti ndi chani nanga amene anayika kuti ikhale njoka. Tonse olemba ndi akafukufuku amavomerezana kuti amene analemba zimene zizi ndi Mose. Take note. Amene analemba Genesis ndi Mose. Ndiye mafuna kuti muone kuti ngati Mose anayikapo njoka anayitenga kuti chifukwa analemba ndi Mose. Musayiwale kuti mawu amene wauti ndipo njoka inati ndi Mose anayika. Musayiwale kuti ndi Mose imweyo ku buku la Numeri amene anakweza njoka. Musayiwale kuti Enoki ujeni Mose anatenga njoka kuyimika ndi kuzunguza kocha atakambirana ndi Mulungu. Anali ndi chithunzi chanji cha njokayi nanga akuchokera kuti. Osayiwala kuti Mose ndi wokulira Igupto, akuchokera nyumba ya Farao. So timve story ya Mose chimene chinampanga mastermind kuti polemba Genesis ayikeko njoka. Amayidziwa ngati chani njokayi kuti pamene akupita kukachiritsa anthu m'chipululu akatengeso njoka ndi kuyikweza. Akudziwa chani za njokayi. Mose anakhalapo ku Igupto, ndipo mdziko la Igupto njoka mukuyipeza pa Genesis chapter number 3 analemba ndi Mose Genesis. Koma Mose wakulira nyumba ya Farao. Kodi njoka ichinali chani kwa Farao? Kwa iyeyi maso mwake munalija. Njokayi imatchedwa kuti Eluyas. Eluyas ndi njoka imene inkayimira diso lachitatu la dziko la Igupto. Komanso Eluyas chinali chizindikiro cha ufumu ku dziko lapansi. Mukaona njoka ku Igupto kumene Mose akupita ankaona kuti ndi chizindikiro kwakuti ngakhale Mose akanakhala kuti wangofera konko sakadaitenga Mose njoka ngati chinthu choyipa. Ayi, chifukwa njoka unali ulamuliro kapena kuti ulamulo wa ufumu ankaidziwa ngati Eluyas. Now Eluyas anali ndani? Eluyas ndi njoka ndithu imene inatenga mayina 4 pamene inali kutchulidwa. Choncho ndime yachiwiri ndiyakuti pamene limalembedwa buku la Genesis chapter number 3 kulembedwa ndi Mose, mutu mwa Mose mwadzaza nkhani yokhuzana kuti njoka si chinthu chachabe ayi. Njoka ndi chinthu chabwino ndi akuchigwiritsa ntchito ku Igupto ngati clown. Kutero kumukayang'ana chipewa cha Farao mukachipeza kuti chinazunguzidwa ndi clown ya njoka ija imatchedwa kuti cobra. Sono chifukwa chakuti ku Igupto njoka si chinali chizindikiro choyipa, chinali chizindikiro chabwino. Sungani chimenecho kuti imayimira ufumu njokayi, ulamulo umene ulamulo unali wa dziko la Igupto, dziko la anthu aja ochimwa amene tikuaganizira kuti they were existed before Genesis. Kachikumveka kachiche wacho ka ulamulo wao unali ulamulo wa njoka. Now chifukwa chakuti ulamulo wa ku Igupto unali ndi chikhalidwe choyipa umene umayimira ufumu njokayi, polemba pano akutenga choyipa cha malamulidwe au ufumu wa chizindikiro cha njoka ndi kupanga apply pa Genesis chapter number 3 polemba kuti ndipo njoka inali yakuchenjera. Ina amafuna kunena kuti Eluyas. Mukanena kuti Eluyas ndi kuti mukunena kuti ulamuliro wa ufumu koma wakundima Eluyas. Ngakhale kuti ku Igupto kusikinali chinthu choyipa, koma nawo Mose atatuluka anazazindikira kumapeto kwa miliri kuja kuti kingdom iyi ndi yachabe, kingdom iyi ndi yoyipa.
imene ili ndi chizindikiro cha njoka. Therefore ineyo ndimadziwa kuti njoka ndi ulamuliro, koma ulamuliro wake wochokera ku anthu oyipa umene Lucifera, Satana ndi Mdierekezi amalamulira. Ufumu wawo umatchedwa kuti njoka, Elias. Ndiye chifukwa chakuti ufumu wa Satana ndi Mdierekezi pansi pa Igupto umatchedwa kuti Elias, njoka. Nayenso Mose polemba Genesis chapter number 3 sakuyikapo Satana uja. So awama apeza apapawa ndi malembedwe, osati kuti inali njoka, koma kalembedwe kuti kamveke kulingana ndi olembayu kumene akuchokera, akudziwa chani za njoka. Number 2, njoka yomweyi mu Chiheberi imatchedwa kuti Ningishidadi. Ningishidadi mu Chiheberi imayimira kuti njoka yozunguzika pa mtengo. Number 1, Ningishidadi imayimira kuti njoka yozunguzika pa mtengo. Na mukangonena kuti njoka yozunguzika pa mtengo, kodi mtengo unali chani? Mukapeza kuti mtengo unso ndi ufumu umene ulamuliro wake umalamulidwa ndi njoka. Ndikuti mukupeza mtengo umene uli apa. Na mukapeza kuti ufumu oyimira ndi mtengo, ndi pamene mumaonanso kuti ndi mtengo umwewo umene unapita kukakhazikisa ufumu wa Mulungu pa mtanda paja, kuti Yesu anakapachikidwa pa mtengo omwewo kukayitanisa dziko lonse lapansi kuti likhale m'manja mwake ngati olamulira, okhala mfumu ya mafumu ku dziko lapansi, ku mtengo kuja. Now with that camera akuona njokai ndi mtengo pano akutipasa kuti Ningishadi, koma cholamulira kapena kuti chotanthauzira chachiwiri kuyimira kuti ulamuliro, komanso kachiwiri mukanena kuti Ningishidadi, ngakhale muzolemba za Chiheberi pa nkhani ya njokai amatanthauza kuti kuchirisa dziko lapansi. Ndiye mukatenga kuti Ningishidadi njoka ndi kuchirisa dziko lapansi, mutenga chinthu chomwecho muchiponya ku buku la Numeri. Chifukwa chake kuti amvese Mose za ochiritsa wa dziko lapansi ndani, anangotenga mtengo ndi kumuza tizunguza njoka. That was a sign language kuti Mose amve nsanga za chimene akuchoka, kumene akuchoka ku Igupto. Koma ku Grisi njoka inali mulungu wa machiriso, ndipo iyoyi inakhala mulungu wa machiriso ku Grisi mpaka na mbali ina ya ku Asia. Ndipo njoka imeneyo ankayitcha kuti Kodundunani. Ndiye mukanena kuti Kodundunali ndiye kuti ndi mulungu wa nyonga kapena kuti wamphamvu za machiriso. Chifukwa chake mupeza kuti inalembedwa choncho. Koma mumve pano, koma Aheberi anali ndi mtundu wina wakalenkhulidwe pokhuzanaso ndi nkhani yomweyo ya njoka m'mabuku a Enoki komanso mu buku la Jubilee. Ndite ntimvane pano. Mu buku la Enoki komanso mu buku la Jubilee, mawu amene amapezeka, amene anatenga ndi kwayika pa buku limeneli la Genesis chapter number 3, akwatenga mbuku la Enoki, mbuku la Chiheberi, mbuku la Enoki, kapena kuti muchinenero cha Chiheberi mbuku la Enoki, pofuna kutsimikiza kuti iyi sinali njoka, komano munatuluka mawu mbuku limeneli amene amawatcha kuti Nunuhimu na Jashi. Ndiye mukangonena kuti Nunuhimu na Jashi, na Jashi ndi njoka ya mkuwa, njoka ya golide, njoka yowala, bronze ndi mitundu ina koma zoyimira kuwala, ndi amayitcha kuti na Jashi. Now Agiriki potanthauzira malemba amenewa ndi kukupasiraniwa ndi anthu ngati achina Ptolemy.
komanso anthu ngati a Erenius Lion 2 amu 2 century, achina Jerome akaswiri olemba chinenero chachi Giriki komanso Chilatini ama 4th century, achina Augustus Hippo akchama 1800. Anthu amenewa akamva mawu akuti Najashi amanena kuti ndi njoka, ndipo amayitenga Najashi mu buku limeneli la Chiheberi potenga mawu amene amatchedwa kuti known him Najashi, amene ndi zilembo zitatu zimene anthu olembawa anatengerako kuti muzipeza kuti apapa ayikapo njoka. Nawo kumene ndikubwerako tsopano ndikuphwa madzi, ndikufoka, ndikutsika kumusi kuti ndiyambe kukutengani pang'ono kuti iwowa sanangolakwitsiratu kuyika mawu akuti njoka ayi amene mumapezawa, chifukwa anatenga ku mawu akuti Najashi mu buku la Enoki, umene ndi ulamuliro owala, umene ulamuliro owala mukawupeza kuti ndi ku buku la Ezekiel tinakupeza kucha chapter 28 kuti anayenda pa miyala yoyaka ya moto. Na komanso akanena kuti Najashi kuyimira njoka m'buku la Yesaya, Najashi yemweyo amayimira morning star mmalembedwe amabuku aja. Ndi iwo anangotolapo zimenezo ndi kuyika apapa monga mmene mwapaoneramo. So mundilole kuti ana Mulungu kulankhula uku kuonjezera kwa lero ikhale pati yachiwiri koma yoyamba ya kuyankha kwanga. Mwachidule ndikuperekeni m'dzanja la Mulungu na malenga amene alipo ndi amene adzakhalapo mpaka nthawi zosatha za msogolo mwa nthawi zathu, ndipo tizazindikira bwino mtsogolo pamene tikuyenda ndi ndondomeko sakawerengedwe ka mawu a Mulungu. Pamenepa ndikubwerera nanu kukubwezerani ku baibulo lathu la Chichewa limene linalemba kuti kuchimwa kwa Adamu ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zakuthengo. Ndapereka chisanzo kuti chifukwa chani anayika njoka, anayika njokayi chifukwa cha mawedi opezeka ku baibulo la Chiheberi limene ndi book of Enoch komanso the book of Jubilee. Zonsezi zinalembedwa mu chineneri cha Chiheberi choyamba, koma monsemo sanatchule kuti ndi njoka ayi, amatchula maonekedwe a Luciferayo mmene anaonekera malingana ndi kulemba kwa buku la Yesaya chapter number 14 komanso kulemba kwa buku la Genesis chapter chake cha namba kulemba kwa buku la Ezekiel chapter number 28 mene tinawerenga kuchoka pa verse number 13 komanso pa verse number 14. Kotero inenso kuyankha kwanga ndikonena kuti sinali njoka, anali mwini wake Lucifer kulingana ndi mmene tayendera malemba, koma sinafike pa conclusion ya kuyankha chinthu chimenechi chifukwa ndili ndi pati ina imene Ambuye akalola tidzayikambirana mtsogolomu. Koma kwa lero tamverani zinthu zimenezi. Mu pati imeneyi tidzabweranso kudzaona kulenga kumene Mulungu analenga zinthu out of nothing, komanso kulenga kwachiwiri kwa formation of man imene amayitcha kuti Yashira. The formation of man Yashira ndi kulenga out of nothing. Ndem out of nothing ndapa Genesis. So there anthu amenewa machitidwe awo ndi malamulidwe awo ankagwirisa ntchito njokayi ngati choyang'anira kapena ngati simbo yokhalitsa ngakhale Genesis asanalembedwe.
zimene zinapangitsa kuti olemba Genesis angotenga kuyikapo njoka, chifukwa mtundu wakale umene unalipo Baibulo Genesis asanalembe Adamuyi amadziwa mitundu imene ulamuliro wawo amayika wa njoka, kani tinene kuti simbo ya maufumu awo amayikapo kuti njoka. Choncho anayenda ndi chithunzi chakuti olamulira oyipa amaoneka m'maonekedwe kapena musimbo ya njokayo, ndi chifukwa chake anayika njoka. Ine mundilole kuti fezi imeneyi ndiyambirekaye pamenepa mpaka tsiku la maomboledwe. Mulungu akudalitseni. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu, tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso